Rivera ezawuthi kamnandi mabala se-FNB niniphethe kamnandi, nandamkela kakubi kuba nandibetha ndifika nje kwidebi laseSoweto zade zambini zalandelelana. Yathathwa kakuhle nobhola Solomons wangena ngaphakathi eboxini, yabethwa yabekwa Mnatheni. Yilepo Zuzu wesithathu, yakhawuleza iKaizer Chiefs yathi masiyenze le nto icaca uba iyakwayiphi na icala. Wadlala kwicabanga lasekunene uSolomons wahlaba ibhola ngaphakathi. Yilepo indoda esoloko iphethe ityuwa, izingela nje iphethe ityuwa, ibetha ayifaka ityuwa ithi masiyoseni madoda, masiyoseni ngoku iseshushu. Zatshintsha izinto kumabala se-FNB, zatshintsha izinto the Calabash ngomzuzu wesithathu. uClody nqaku lakhe lokuqala kwidabi laseSoweto, nqaku lakhe lokuqala kwidabi laseSoweto, thathwa kabuhlungu labhola nguSolomons. uLilepo wathi ndiyayibona iqale kude ivulekile, akanawufika uChain, wayibeka kanye kuloo pali kude, yahlokoma yonke i-FNB. Hawu, badlala ngomsebenzi amakhosi, badlala ngomsebenzi. uMgcobo nalithuba yabekwa Mnatheni la bhola, bakhopha zuzu amashumi mabini anesine, 24th minute. Ayilungisa le nto i-Orlando Pirates. uMakhopa khumbule bebetha iKaizer Chiefs ngo-1-0, yaba nguye ofake lo nqaku wathi ogqiba waphuma ngaphandle kwebala, wathi zozela zalala, watshelala ngecala. Namhlanje nakwelungisa izinto, ibhola iKaizer Chiefs ibisiya ihlasela, badlala ngayo uMgcobo, la bhola yafika iOrlando Pirates yayithatha. Oyithatha kwabo uMakhopa kanti uzibeke kwindawo entle, wathi Dove ndiyakushiya ngamendu. uDove wakhala kumvuma wathi ubuphi na iphume phakathi kwemilenze nje, wathi ubuphi na wena iba iphume phakathi kwemilenze nje. Zaqala zatshintsha izinto ngoku. Evidence Makhoba. Possibilities all through the side, and now it's Hotto in the centre. Can he squeeze it in? He can't, but his teammate can. And the Buccaneers lead. They've come from behind to lead by 2-1. It's a brilliant move from Pirates, and squeezed in. And Mofokeng gets yet another goal for the collection. His 12th of the season and his 5th in the league. Hotto was trying to score it, he couldn't, but Mofokeng was there to bang it in. And Pirates have come from behind to lead. And Yusuf Mart's leadership qualities are now going to be tested. The goal coming at the 3-quarter mark in the match. And the youngster who can do no wrong. He's had a quiet game so far today, but he can strike at any moment. He's almost like a cobra. And look at this move. It's a very well-engineered move. And lots of options, players standing in good positions. Hotto makes a good run, and then he can't squeeze it in, but Mofokeng behind him with his left boot finds the perfect angle, and for once Vuma can do nothing. It's a lovely supply though from Mofokeng, setting it up here for Hotto, and then Hotto repays the compliment. And the Buccaneers lead 2-1. Are they still alive in the league? Who knows? So Mofokeng